Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фарн уӕ хӕдзӕртты! Уӕ изӕр хорз! Йӕ рӕстӕгыл та мах дӕр стӕм ацы студийы ӕмӕ цӕттӕ стӕм хӕстӕгдӕр сахат мӕрдӕг сымахимӕ арвитынмӕ. Абон у дыууын фарӕстӕм декабрь, дыууӕ боны ма баззад ног азмӕ. Абон хуымӕтӕг бон нӕу. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, дыууын фарӕстӕм декабры боныхъӕдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кодтой, фидӕны апрель цы хуызӕн уыдзӕн, гъе уый. Уым афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, Юра, ӕмӕ ӕнӕхъӕн апрель хур кӕсдзӕн? Апрелы кӕрон дын ӕй зӕгъдзынӕн бӕлвырддӕр. Афтӕ уоны ныккӕсын ӕз дӕр зонын. Уыдон сты, адӕм сӕдӕгай азты кӕй хъахъхъӕдтой, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы уырнӕнтӕ нӕ, фӕлӕ зонындзинӕдтӕ уыдысты. Юра, уый хыгъд ӕз зонын, бӕлвырд горӕты хицауад кӕй ӕрхъуыды кодта, йӕ ахӕм уырнӕнтӕм. Информацион бындур кӕмӕн и, уыцы хъуыддагӕй уал райдайӕм. Хъусын дӕм. Канд ды нӕ, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр зӕгъдзынӕн, къуыри иу хатт Европӕйы рагондӕр горӕттӕй иу Ромы фӕсыгъдӕг кӕнынц фонтан Треви. Горӕты коммуналон службӕйы кусджытӕ йын йӕ дон рауадзынц, фонтан ӕвзист ӕхцатӕй ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ йӕм дон йӕ дон аивыны тыххӕй. Цас ӕхца дзы сисынц, уый зоныс, Юра? Милуан доллары? Бынтон уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ 1000 евройӕ фылдӕр ӕрвылкъуыри. Афӕдзмӕ та дзы сисынц 700 000 евройы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕхцатӕ раттынц хӕрзаудӕн фондтӕн. Ӕмӕ ныр уырнынады кой кӕм скодтам, уым бынатмӕ бахӕццӕ стӕм, Людӕ. Уӕдӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ фонтаны ӕхца чи ныппара, уый Роммӕ фӕстӕмӕ рыздӕхдзӕн. Фӕлӕ бынӕттон администрацийы кусджытӕ кӕддӕр ӕрхъуыдыджындӕр разындысты. Туристтӕй фылдӕр ӕхца сайыны тыххӕй атауыс кодтой, иу згъӕр ӕхца чи ныппара, уый фӕстӕмӕ Роммӕ рыздӕхдзӕн, дыууӕ згъӕр ӕхцайы чи ныппара, уый уарзондзинад ссардзӕн. Уӕдӕ ӕртӕ хцайы чи ныппара, уый та мой скӕндзӕн ӕмӕ ныггӕр-гӕр кодтой ӕхцатӕ фонтанмӕ, дон хурмӕ раст цӕхӕр фӕкалы. Чындзы цӕуынц алы фӕнды, уыдон цас сты ӕвӕдза диссӕгтӕ. Фӕлӕ нӕ ныхасмӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Дыууын фарӕстӕм декабры кой кодтам. Ӕмӕ адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ абон хорз у бинонты хсӕн арвитӕн. Дард ран-иу чи уыди, уый-иу архайдта йӕ хӕдзарыл сымбӕлыныл. Ноджыдӕр ма ӕмбӕлыд адджын цай адджинӕгтимӕ цымын, уӕд зӕгъынц, афӕдзы дӕргъы де нӕниздзинад фидар уыдзӕн. Цӕмӕн афтӕ дзырдтой, уый ӕмбарын. Раздӕр сӕкӕр зынаргъ уыд ӕмӕ йӕ бахӕрын нымад уыди пайдайыл. Ныр та дохтыртӕ афтӕ зӕгъынц, цӕмӕй дзы нӕхи хъахъхъӕнӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, дохтыры кой дзӕгъӕлы не скодтам, сӕкӕры тыххӕй цы афӕрсдзыстӕм ӕнӕмӕнг, фӕлӕ иугӕр афӕдзы кӕронмӕ нӕ программӕ ӕрцыд, уӕд нӕ фӕндид сӕ афӕдзы куысты хатдзӕгтыл ӕрныхас кӕнын. Стӕй хуымӕтӕджы дохтыр дӕр нӕу, фӕлӕ федералон программӕ хъӕууон фелсыры архайджытӕ. Цӕугӕ та нӕм Ӕрыдоны районӕй скодта Хъантеты Ритӕ. Мӕ ныгас цуай зӕгъӕм. Зӕгъӕм, зӕгъӕм, Юра. Емода, дӕ бон хорз. Бон нӕ, фӕлӕ изӕр. О, дӕ изӕр хорз. Махӕн боны мӕ изӕр фемхӕццӕ вӕййынц, бон изӕрмӕ куысты кӕй вӕййӕм, йе уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ритӕ ныр дӕр цыма йӕ куыстӕй нӕма суӕгъд кодта, афтӕ мӕм кӕсы, нӕ? Ритӕ афтӕ у. Мӕнӕ бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, бӕрӕгбоныл ӕмбӕлдзыстут ӕнӕмӕнг, фӕлӕ мӕ фӕнды базонын, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕу куы райсӕм, уӕд ыл кӕм ӕмбӕлдзынӕ? Куысты уӕлхъус ӕви уӕддӕр бинонты хсӕн? Ну, бинонты хсӕн уый тыххӕй ма йедмӕ рацыдтӕн, хъӕумӕ кусынмӕ рацыдтӕн, мӕ уым ӕхсӕвыгон нӕ кусынц, раздӕр-иу куыстон ӕхсӕвыгон дӕр. Дежурствотӕ Цы фӕлтӕрддзинад ӕм и, нӕ? Бӕлвырдмӕ нӕ фӕндыр фӕрсын иугӕр дзурӕм ӕмӕ хъӕууон дохтыры программӕйы архайын райдыдта, уӕд уый куыд рауади, цӕмӕн дӕ хъуыды ӕрцыди уыцы хъуыддаг скӕнын? Ну, институты фӕстӕ интернатура, зӕгъгӕ, уӕд Белгороды фӕдӕн. Ӕртӕ азы куыстон Мӕздӕгы больницӕйы, йӕ фӕстӕ рацыдтӕн Ӕрыдоны больницӕмӕ. Ӕрыдоны больницӕйы райдыдтон кусын реанимацийы отделенийы. Мӕйон фӕкуыстон мӕнӕ ныр, ну, мӕнӕ апрель едмӕ, мӕнӕ ацы азмӕ. Мӕ уже цӕуын хъуыди. Ома дӕ царды хабӕрттӕ бинонты бинонтимӕ баст уыди уыцы хъуыддаг? Цӕуын кӕй хъуыди? Мӕхи йед уыди. Фӕллайгӕ бакодтай? Ну, фӕллайгӕ дӕр, ну, может, ма бакодтон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди терапия. Раздӕр дӕр мын цыди, мӕнӕ рынчынтимӕ куыд архайай, мӕ сӕ куыд дзӕбӕх кӕнай, уый мын цыди. Ома реанимацийы кусынӕй уым дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыд? Ну, На реанимаци, конечно, мӕ фылдӕр мын цыди реанимаци. Фӕлӕ ныр мӕнӕ уже кусын куы райдыдтон, уже ер апрелы мӕйӕ мӕнӕ нырмӕ кусын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнӕ именно Красногоры хъӕуы кусын, мӕ дзӕбӕх адӕм дзы цӕры. Ну, махӕн зон, сӕ куыд йед кӕнын, уый нӕ зоны, фӕлӕ мӕхи зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ритӕ, зӕгъ-ма, мӕнӕ хъӕуы чи фӕкусы, уыцы дохтыртӕ сӕхи дӕсныйад сӕ ферох кӕнын дӕр ма бахъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ бахъӕуы ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ дӕр ма базонын. Чи дзы дӕндаджы дохтыр дӕр свӕййы, чи дзы хуымӕтӕг... Цӕсты дохтыр, хъус... Дӕ хабӕрттӕ дӕр афтӕ рауадысты? О, мӕнӕн дӕр афтӕ. Зӕгъӕм, куыд уыди уый? Радзур ма нын ӕй бӕлвырддӕр. Цавӕр хъӕзтытимӕ дӕм цыдысты адӕм? Иутӕ дзы цыдысты мӕ буаредӕй, ну, Сӕ цармы? Рафаста. Иннӕтӕн цӕстытӕ. Иуӕн та дзы ну, хъустӕ, афтӕ. Ӕмӕ уӕд хъуыды кӕндзынӕ, цымӕ куыд уыдзӕни. Мӕ ма мӕнӕ кусӕн бон куы уа, мӕ поликлиникӕмӕ йӕ арвитӕн ис, уӕд ма хорз, фӕлӕ мах сабаты дӕр фӕкусӕм, мӕ сабаты поликлиникӕ нӕ кусы. Уӕд дӕхӕдӕг хъуамӕ архайай. Чингуыты рафӕлдах-бафӕлдах кӕнын. Уӕдӕ интернет в помощь куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ уӕд агур. Зын та уый уымӕй у, мӕ мӕнӕ семейный дохтыр чи вообще уый сывӕллӕтты дӕр дзӕбӕх кӕны, педиатр дзы нӕ, фӕлӕ хъуамӕ ды сывӕллӕтты дӕр дзӕбӕх кӕна, уый тынг зын у. Ер цас хӕстӕ вӕрди уӕд хъӕууон дохтырыл, нӕ? Ер Красногоры амбулаторийы кусыс, зӕгъыс, нӕ? Мӕ ды иунӕг дохтыр дӕ уым Вимазы? Нӕ, иунӕг дохтыр дӕн. Мӕн педиатрия тынг зын у. Ер сывӕллон дын нӕ зӕгъдзӕни афтӕ бӕлвырд, ер уже адӕймаг дын ну куыд бамбарын кӕндзӕни, тынг зын у, фӕлӕ махӕн нӕ дохтыртӕ тынг дзӕбӕх сты. Мӕ телефоны дӕр сӕм бадзуры, райпедиатрмӕ дӕр, детский консультацийы хицаумӕ дӕр. Мӕ дын сӕ байд кӕндзысты, баххуыс дын кӕндзысты, бирӕ хатт нын баххуыс кодтой. Ритӕ, зӕгъ-ма, хъусын дӕм ӕмӕ дыл уыйас хӕстӕ рынцад, уыйас цыдӕр зындзинӕдтӕ февзӕрд дӕ размӕ, фӕсмон никуы фӕкодтай уӕддӕр? Ну, фӕсмон дӕр куыд ермыны азы куы фӕкусай реанимацийы, уӕддӕр реанимацийы куыддӕр уыди, дӕ фӕсонмӕ, дӕ фӕстӕ лӕууынц мӕ дын алчидӕр дын баххуыс кӕндзӕни. Нӕ заведующий уыд уыди мӕн Джыккайты Таймураз. Мӕнӕ уый афтӕ сахуыр кодта, мӕ исты дӕ куы хъӕуа, уӕд, пожалуйста, ӕххуыс дын кӕндзысты, ничи дӕ ницы байд кӕндзӕни. Фӕлӕ ам та иунӕгӕй. О, иунӕгӕй. Мӕ афтӕ куы рбахауа, уӕд цалдӕр хатты мӕм уыди, мӕ мӕнӕ инсульттӕ сын сывӕр, мӕ йӕ ардӕм рарвит, афтӕ. Инфарктимӕ дӕр уыди, инсультимӕ дӕр уыди. Афтӕ уыди, мӕ мӕнӕ йӕ ӕрбаластой кӕцӕйдӕр, уым та нӕмгӕ дӕр ӕй фӕкодтой, Ахӕм дӕр уыди, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр вӕййы. Улӕфгӕ дзы нӕ фӕкӕнынц адӕм, уыцы вӕййы ахӕмтӕ дӕр. Вӕййы, афтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, донбылгӕрӕтты, тӕйӕтты, фӕлӕ Ритӕ, зӕгъ-ма, цы диагнозтӕ сывӕрыс, уыдон арӕхдӕр раст рауайынц? Вӕййым рауайынц. Нӕуый дӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕппӕлынц, ӕмӕ уый та ӕвӕццӕгӕн ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын сӕгӕй дӕр баххуыс кӕныс, ӕмӕ сын сӕ сӕхи куыд фӕдзӕбӕх кӕныс, уымӕй разы сты. Фӕлӕ сӕхи бафӕрсын хъӕуы. Мӕ сӕ фарстам, фарстам, мах уыцы хабӕрттӕ дӕр бафарстам, фӕлӕ уӕддӕр фӕстӕмӕ раздӕхӕм хъӕууон дохтырмӕ. Цӕмӕ сфӕнд кодтай уӕддӕр ныууадзын ӕмӕ ныр куы кусыс ерас программӕ гӕсгӕ Красногоры хъӕуы, уымӕй дӕ цард зонындзинӕдтӕ дӕ фылдӕр кӕй бахъуыди, уымӕй уӕлдай куыд фӕхуыздӕр и? Хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстай, ӕвӕццӕгӕн, уыцы программӕ? Ну, ӕвӕццӕгӕн, основное уыди уже мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уже реанимацийӕ цӕуын хъуыди, молодежь дзы уже бирӕ, уыдонӕн сон дӕр у нӕ. А стацтӕ мӕ еду терапия и еду интересно. Цымыдисаг дӕн уыди нӕ федтай? Кӕд дзы фылдӕр зонындзинӕдтӕ фӕхъӕуы мӕ агурын, мӕ зонын, уӕд ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр уый цӕуы. Ну, о, тыххӕй мӕ основной профессия институты уыди терапия. Куы фӕдӕн институт, уӕд мӕ терапевтӕй терапевтӕй фӕдӕн. Афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ йӕ цардвӕндаг йӕхӕдӕг ӕрбакодта. О, фӕстӕмӕ мӕ ӕрбакодта, уырдӕм кӕцӕй рацыдтӕн, уырдӕм. Люда, иу ахӕм фӕзминаг дохтыры тыххӕй ма фехъусын кӕниккам адӕмӕн? Цӕуылнӕ? Ис нӕм иу ӕрмӕг, уый та у Чермены хъӕуӕй, ӕмӕ уым дӕр адӕм сӕ дохтырыл афтӕ нувыд сты, ӕмӕ ӕмӕ йын ӕрхауынӕй тӕрсынц сӕхӕдӕг раст. Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм уӕд. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ равдисут мын ӕй. Чермены хъӕуы цӕрджытӕн се нӕниздзинад гыццылдӕр фӕцудыдта, зӕгъгӕ, уӕд уайтагъд сӕ дохтыр сӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Туаты Эллӕ алы бинонтӕн дӕр раст хионы хуызӕн сси. Баивӕн ын нӕй. Ӕрӕм ӕхсӕвыгон куы бацӕуай, дыууӕ афон дӕр ӕм бацу мӕ йӕ къӕхтыл фӕлӕууы. Фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕхӕларӕй кӕсы Туаты Эллӕйы рынчынтӕм. Йӕ куысты рӕстӕг куы фӕвӕййы, уӕддӕр ма йӕм адӕм ӕххуысагур фӕцӕуынц. Дохтыр сыл йӕхи никуы атигъ кодта. Ме мбон бадзырдтон сӕхимӕ, тынг фӕрынчын дӕн. Мӕ зӕгъын, Эллӕ скӕнон, райс ручкӕ ӕмӕ мын радзырдта, цавӕр хостӕ мӕ хъӕуы, уыдон мын радзырдта, балхӕдтон цы мӕртӕ бонмӕ мӕ къахыл слӕууыдтӕн. Никуы вдисы йӕ уӕлӕ фӕлладхуыз, ӕдзухдӕр вӕййы худӕнбыл. Медицинон дӕсныйад райсын Туаты Эллӕ йӕ сабибонтӕй фӕндыд. Йӕ алы хъазт дӕр баст уыди дохтыртимӕ. Фыццаг хъазгӕмхасӕнты дзӕбӕх кодта йӕ бинонты. Ныр та йӕ бӕрны ис ӕнӕхъӕн хъӕу, 11 минмӕ ввахс адӕймагимӕ. Дохтырӕн йӕ хӕс йӕ рынчынтӕн баххуыс кӕнын, ма мын уыцы фадат куы рауайы, уӕд афтӕ уӕларвмӕ мӕхи схӕссын. Чермены хъӕумӕ цыппар мӕйы размӕ ӕрцыд программӕ «Хъӕуккаг дохтырмӕ» гӕсгӕ. Раздӕр куыста Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕтӕй иуы. Хъӕумӕ та ӕхца райсыны тыххӕй нӕ ацыд. Эллӕ ӕндӕр цӕуылдӕрты хъуыды кодта. Мӕхи райгуырӕн хъӕумӕ рцыдтӕн кусынмӕ. Рагӕй дӕр мӕ фӕндыди ам кусын. Мӕхӕдӕг иу гыццыл куы уыдтӕн, уӕд иу ардӕм цыдтӕн дохтыртӕм. Мӕ гыццылӕй ерынмӕ мӕ зонынц. Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытимӕ кусын тынг ӕнцон у. Фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕй ӕххӕст куы уаид, уӕд ноджы хуыздӕр узӕлид йӕ рынчынтыл. Нырма уал уымӕй къуылымпы кӕны. Горӕты цӕрджытӕн, горӕты поликлиникӕтӕн алцыдӕр сӕ къухы бын и. Ам та гыццыл дарддӕр у горӕтӕй, кӕм дзы узкий специалист нӕй. Ӕмӕ хъуамӕ дӕ хъуамӕ йын ӕххуыс кӕнай адӕймагӕн, цалынмӕ уый бахауа узкий специалистмӕ, махӕн нӕ хӕс уый у. Фӕлӕ уӕддӕр архайы. Чермены хъӕуы цӕрджытӕ дзы бузныг сты. Ӕхсызгон сын у, паддзахадон программӕйы руаджы сӕм ахӕм дӕсны специалист кӕй ис, уый. Сӕхи загъдау Туаты Эллӕйы цалдӕр мӕймӕ афтӕ бауарзтой, ӕмӕ йӕ дӕс ӕндӕр дохтырыл дӕр нал баивиккой. Саулаты Дзерассӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Ахӕм ӕрмӕг федтам, ӕмӕ Юра дохтыр куыст афтӕ у, ӕмӕ рӕсугъдӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мах фылдӕр уазджытӕм абон. Хуыцау хорзмӕ ма нӕм дзы уӕддӕр иу ноджыдӕр ӕрбафтыди Туаты Мадинӕ. Дӕ изӕр хорз, Мадинӕ. Дӕ изӕр хорз. Уый дӕр у программӕ «Хъӕууон дохтыр» архайӕг Ӕрыдоны районӕй. Уый дӕр Мадинӕ та кусы Мичурины хъӕуы амбулаторийы. Нӕ? Мадина, раджы, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй бакодтай ӕмӕ дӕ куыстытӕ бирӕ уыдысты, адӕм дӕ нӕ уагътой? Нӕ, уый тыххӕй нӕ. Фӕндагыл сын ӕрцӕуын. Ӕртгӕй Мичуримӕ О, да. Мадина, зӕгъ-ма, дӕу дӕр фӕрсӕм, мӕнӕн нырдӕбон Ритӕ дзуапп радта, фӕлӕ уӕддӕр дӕу та цы сразӕнгард кодта хъӕумӕ ацӕуынмӕ? Фыццаг кӕм куыстай раздӕр? Ну, можно по-русски, да? На, сыгъдӕг. Да. Ну, раздӕр куыстон седьмой поликлиникӕйы, ӕвӕццӕгӕн зонут, ӕртӕ цы фӕкуыстон, стӕй уже мӕхи хъӕумӕ рацыдтӕн кусынмӕ. Цымӕ дӕ бафӕндыди горӕтӕй, горӕт уӕддӕр фадатджындӕр у, ӕмӕ хъӕумӕ ӕрцыдтӕ ӕмӕ уым кусыс? Ну, конкретной причины дзы нӕ уыди, просто Ӕмӕ мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уӕддӕр программӕмӕ гӕсгӕ ӕхца фидынц, уый дӕ нӕ разӕнгард кодта? Ну, во-первых, как бы это мое, как бы мое село в первую очередь, я вот Уӕддӕр баныхас кӕнӕм, иронау куыд дзурӕм, афтӕ нӕ, Мадинӕ, зын дын у ӕмбарын, фӕлӕ хорз хъӕуы цӕрджытимӕ та куыд фӕдзурыс? Иронау. Иронау федтай? Мах рынчын не стӕм, Хуыцау хорз, фӕлӕ уӕддӕр бацархайӕм иронау аныхас кӕнын. Науи хъӕуы цӕрджытӕ стӕм. Ну, Хорз, Рита, мӕнӕ ӕрдӕбон бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ дӕр, нӕ сюжетмӕ мом дӕр. Чермены хъӕуы дохтыр афтӕ зӕгъы, ома, дам, нын фаг нӕ вӕййы дохтыртӕ, мӕнӕ хицӕн низтӕ чи хорз кӕны, ахӕмтӕ. Уымӕн дӕр йӕ къуылымпыдзинад уый мидӕг и. Йе рвӕццӕгӕн, ӕппӕт хъӕуты дохтыртӕ дӕр уыцы хъуыддагимӕ ӕмбӕлынц. О, ис. Уый тыххӕй ма дӕ куы бахъӕуы, допустим, ну, нервыты дохтыр, эндокрин, эндокринологийы дохтыр, от фаг нӕ фӕкӕнынц. Сӕхӕдӕг куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд сӕ бынаты чи бакуса, уый нӕ вӕййы, мӕ рынчын дӕр уӕд тыхсгӕ фӕкӕны, ма ацӕуы. Ӕндӕр искуыдӕм ӕрвитын хъӕуы, тыххӕй ма цалынмӕ дохтыр рацӕуа, йӕ низы фӕстӕ, уӕдмӕ рынчын дӕр исты кӕндзӕни. Ну. Люда, нӕ дохтыртӕн цыдӕр фӕлварӕнтӕ арӕзтам, ӕмӕ нӕ цалынмӕ нӕ ферох сты, уӕдмӕ сӕ кой куы скӕниккам. О, тӕккӕ сӕ сисдзынӕн, тӕрсгӕ ма фӕкӕнут ӕрмӕст нӕ. Уый афтӕ хуыйны викторинӕйы рахуыдтам, мӕ уын ӕстӕккӕ мӕнӕ стъол ӕрвӕрдзынӕн. Фондз конверты сты, ӕмӕ иу дзы равзарын хъӕудзӕн. Чи взардзӕн? Йӕ къухы хорз кӕмӕн у? Мадинӕ, дӕуӕн ӕви Ритӕйӕн? Иу конверт равзардзыстут ӕмӕ йын зӕгъдзыстут йӕ номыр, райгом кӕндзыстут мӕ хӕслӕвӕрдӕн йӕ номыр зӕгъдзыстут. Ӕмӕ дарддӕр скӕнгӕ у, уый уын мах зӕгъдзыстӕм. Иу дзы равзарут. Ага. Цымӕ цы уыдзӕн? Кӕцы? Ага. Так, ӕртыккӕгӕм фарст. Ӕртыккӕгӕм фарст. Дӕхӕдӕг ӕй бакӕс, нӕ мах бакӕсӕм. Сымахӕй бакӕсӕм. Уӕд нӕ режиссерты ракурдзыстӕм. Ӕртыккӕгӕм фарст та нын у ахӕм. Ныртӕккӕ экраныл фендзыстут дзаумӕттӕ, ӕмӕ хъуамӕ цавӕр дӕсныйады кусджыты фӕхъӕуынц, уый базонат. Бирӕ цы дзаумӕттӕ, цавӕр дӕсныйады кусджыты бахъӕуынц, уыртӕ Резины ӕрмкъухтӕ, нӕ? Ӕмӕ Инфекционисттӕ, ӕвӕццӕгӕн. Дохтыртӕм ницы бар дары. Уыртӕ ахӕм дзабыртӕ фӕхъӕуы инфекционист. А, уӕвгӕ хъӕуы хъӕуид, нӕ? Гӕнӕн ис, о. Фӕлӕ нӕ Мӕнӕ санитарон куыстытӕ чи кӕны, уыдоны дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бахъӕудзӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, уӕртӕ ахӕм дзабыртимӕ ӕмӕ ахӕм ӕрмкъухтимӕ чи? Дохтыры куыстмӕ ницы бар дарддӕр. Кӕсагахсӕгӕнджы дӕр Кӕсагахсӕджы уыцы ӕрмкъухтӕ кӕсаг куы бахауа, уӕд ын ацъыгъуыт кӕндзысты бырынцъаг сты мӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Ритӕ ӕмӕ Динӕ, уӕ цӕст куы ахӕссат, уӕд мӕнӕ ам дунейы рухсытӕ ӕмӕ цӕмӕй... Электрик, сантехник. Федтат? Электрон тыхимӕ чи архайы, ахӕм кусӕджы хъӕуынц, цӕмӕй йӕ ма ӕрцахса ӕмӕ ма ныццӕва ток, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Люда, Афтӕмӕй сарӕхстысты. Люда, фӕлӕ ма иу хъуыддаг. Зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг къахдзоныгътыл дӕхи никуы рауагътай. Зӕгъӕм, нӕ разындтӕ уыйас ныфсджын. Абон райсом кӕнын, фӕлӕ сӕм нӕма фӕхӕццӕ дӕн. Раст зӕгъгӕ, Юра, стӕй мит дӕр нӕ уары, нӕ кӕсыс? Уӕдӕ дын мӕнӕ кӕм руарыд уырдыгӕй кадртӕ. Йӕхиуыл ӕгӕр раджы чи фервӕссыд, ахӕм адӕймаджы тыххӕй. Зоны ӕмӕ уарзы къахдзоныгътыл бырын. Равдисут ма нын ӕй, ногӕй уӕллозӕй йӕхи рауадза, зӕгъгӕ, техникон фӕрӕзты руаджы хохы цъупмӕ фӕцӕйхӕццӕ кодта, фӕлӕ ӕгӕр раджы феуӕгъд кодта йӕ къухтӕ, иу санчъехы бӕрц ма йын куыд баззад, уӕд. Йӕхи нал баурӕдта ӕмӕ фӕстӕмӕ ратылд, стӕй канд йӕхӕдӕг нӕ, скъуырдта ма йӕ фӕстӕ хохы цъупмӕ уыцы бугилы фӕрцы чи фӕцӕйхӕццӕ кодта, уыдоны дӕр. Бӕласты рдӕм хаугӕйӕ йӕ сыхагыл йӕхи банцой кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕмбисонд хорз сфидауид ацы видеойы хъайтарыл. Люда, ирон ӕмбисондӕн нӕ зонын, фӕлӕ ӕмбисонд кӕй кодтой, уый ӕцӕг у. Мӕнӕ дохтыртӕ фӕрсӕм, ахӕм хъуыддӕгты чи бахауы, йе цӕфтӕ, йе цавӕрдӕр хъӕдгӕмттӕ райста, ахӕмтӕ дӕр уӕм фӕзыны, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Зымӕджы фӕарӕхдӕр вӕййынц. О, да. Афтӕ вӕййы. Ӕмӕ та уыцы зонындзинӕдтӕ дӕр райсын бахъуыди, нӕ? Диссӕгтӕ. Цы кӕнӕм нӕ уазджытӕн? Уадзӕм сӕ? Фыццагон сӕ ауадзӕм сындӕггай. Фӕлӕ Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуыды ма кӕндзынӕ нӕ амӕй размӕ равдыстытӕй дын иуы цай куыд радавтой, уый, нӕ? Куыннӕ йӕ хъуыды кӕндзынӕн ӕмӕ цы дӕ зӕрдӕ мын цай акӕнӕн? Дӕуӕн дӕр акӕндзынӕн ӕрмӕст эфиры фӕстӕ. Мӕхицӕн та ныртӕккӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ чи никуы рцыд, ахӕм хъуыддаг ацы студийы рӕстӕгмӕ уыдзӕн Гуыбаты Людӕйы бар. Уымӕн ӕмӕ Люда дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ. Уымӕн ӕмӕ мӕйы фӕстаг майрӕмбоны эфиры вӕййы программӕ Комӕй-коммӕ. Уӕвгӕ ног азы хӕдразмӕ диссӕгтӕ фӕцӕуы. Уымӕ гӕсгӕ иу изӕр баиу сты дыууӕ равдысты ӕмӕ ныртӕккӕ Йӕ рӕстӕгыл эфир уыдзӕн программӕ Комӕй-коммӕ. Иу гыццыл ма фӕлӕуут. Мӕнӕ уын, ӕвӕццӕгӕн, ацы дзаумӕттӕ дӕр зонгӕ сты. Комӕй-коммӕйы, Юра, исты зӕгъинаг ма дӕ? Сӕкӕр дын зӕгъын, цал уидыджы ныккӕнон дӕ цай, ой ма мын зӕгъы, ма цыдтӕн дон фысыммӕ. Нӕ уый сӕкӕр, цай нӕ сӕкӕрӕй фысымын, уый базыдтаис нырмӕ дӕр. Ныр та уал реклама. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй программӕ Комӕй-коммӕ. Цалдӕр дӕсгай социалон объекты фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны 2024 азы. Хицауады пълантӕ егъау сты. Алы районы дӕр сараздзысты социалон инфраструктурӕимӕ баст объекттӕ. Беслӕны среконструкци кӕндзысты районы поликлиникӕ, сараздзысты дзы тагъд ӕххуысы службӕйы станцӕ. Хъӕуты базилдзысты дыууын скъолайӕ фылдӕрмӕ. Ӕрмӕст культурӕйы ӕрмӕст культурӕйы хӕдзӕрттӕ та фарастмӕ. Дарддӕр гом кӕндзысты амбулаторитӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, фӕлладуадзӕн фӕзтӕ, араздзысты фӕндӕгтӕ, ивдзысты доны хӕтӕлтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лыггӕнинаг фарстатӕ нырма фылдӕрӕй-фылдӕр. Уӕвгӕ, куыстытӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ никуы фӕуыдзысты, фӕлӕ афӕдзы кӕрон программӕ комӕй-коммӕ йӕ мах фӕнды не ргом аздахын Мӕздӕджы районмӕ. 2002 ныртӕккӕ Гамазы администрацийы къухы зынгӕ ӕнтыстытӕ бафтыд ӕмӕ нӕ фӕнды хорздзинӕдтыл ӕрныхас кӕнын. Абон студийы уазӕг у Мӕздӕджы районы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг журналист Бӕзыты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Ларисӕ, эр куыд ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг дӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр куыд Мӕздӕджы районы цӕрӕг, куыд журналист, афтӕ. Ӕппӕты тынгдӕр 2002 ныртыккӕгӕм азы Мӕздӕджы районы цардӕй цӕуыл бацин кодтай? Кӕйдӕр загъдау, цыфӕнды зын рӕстӕг куы уа, уӕддӕр адӕймаг сомбоны ныфсӕй цӕры. Ӕмӕ бон цӕуы мӕ йемӕ фарн хӕссы, мӕ махмӕ дӕр хорздзинӕдтӕ бирӕ уыди, мӕ афӕдзы кӕрон кӕддӕриддӕр адӕм сӕ зынтӕ не рхъуыды кӕнынц, фӕлӕ сӕ хӕрзтӕ, цӕмӕй сӕ семӕ айсой ног азмӕ. Ӕмӕ махмӕ дӕр уыдис бирӕ хорз хабӕрттӕ. Фӕлӕ афтӕ алчидӕр афӕдзы дӕргъы кӕй кой кодта, уыцы хабӕрттӕ уыдысты Мӕздӕгыл, горӕт Мӕздӕгыл 260 азы кӕй сӕххӕст, уыцы юбилей. Уый тынг бирӕ рӕстӕг у мӕнӕ махмӕ Цӕгат Кавказы зӕронддӕр горӕттӕй иу у Мӕздӕг, ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр бахъуыды кодтой нӕ цӕрджытӕ. Уый уыди, куыд фӕзӕгъӕм, цӕгӕй а фӕстаг рӕстӕджы тынг бирӕ арӕзт цӕуы. Арӕзт дӕр, цалцӕг дӕр, бирӕ цыдӕртӕ социалон куыстуӕттӕ ӕндӕртӕ арӕзт цӕуынц. Фӕлӕ кӕмӕн сӕ уадзӕм, кӕмӕн, уыдон адӕм сты, рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕмӕ Мӕздӕджы истори куы нӕ зоной, куы нӕ йыл сбӕттой сӕ зӕрдӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ, уӕд сомбон фӕсивӕд цӕугӕ кӕнынц, фӕстӕмӕ нал рыздӕхынц. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уой ӕнувыд сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, уый тыххӕй ацы аз тынг бирӕ бакуыстой фӕсивӕдимӕ. Ома, мӕнӕ нӕ горӕты ис бирӕ зӕрдылдарӕн бынӕттӕ, ӕмӕ уыдоныл сын скодтой экскурситӕ. Экскурсимӕ кӕдӕм фӕнды рацыдысты сывӕллӕттӕ раздӕр. Ацы аз та сын скодтой экскурситӕ мӕнӕ горӕты астӕу. Афтиддӕр музеймӕ нӕ, фӕлӕ Мӕздӕджы мидӕг цас бирӕ историон бынӕттӕ ис, уыдоныл сывӕллӕтты зилын кодтой скъоладзауты, районы скъолатӕй, хъӕутӕй ӕмӕ уыдонимӕ баст уыди бирӕ цалдӕр мадзалы. Уый фӕстӕ та арӕзтой конкурстӕ, викторинӕтӕ сывӕллӕттӕн, цӕмӕй цымыдис кӕной уыцы 260 азы истори, цас хъӕздыгдзинад у нӕ нӕхицӕн ӕмӕ цас адӕм дзы царди, цӕмӕй зындгонд уыдысты, цӕмӕй зынаргъ у райгуырӕн горӕт, уыдӕттыл бирӕ бакуыстой. Ер иннӕ ахӕм та Мӕздӕг йӕ тӕккӕ райдианӕй уыдис ӕфсӕддон горӕт, стӕй бирӕ нацитӕ дзы ӕрцарди уыцы иу рӕстӕг. Хъазахъхъӕгтӕ уыдонимӕ уырыс, ир, гуырдзы, сомих, хъуымыхъ бирӕ адӕм дзы ӕрцарди уыцы иу рӕстӕг. Ӕмӕ хермӕ дӕр афтӕ рахаста ӕмӕ дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц адӕмыхӕттытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ныр рӕстӕг айхайдӕр уый тынг ахсджиаг фарста у, кӕрӕдзийы куыд ӕмбарӕм, кӕрӕдзийыл фидар куыд хӕцӕм, мӕнӕ куыд иу хъӕуӕй рацӕугӕ, иу республикӕйы рацӕугӕ, иу стыр паддзахады цӕрӕг адӕм хъуамӕ фидар уой. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттыл дӕр бирӕ. хъарутӕ арвыстой нӕ горӕты сӕргълӕуджытӕ. Лариса, ир афтӕ загътай, мӕ сывӕллӕттӕ акодтой уырдӕм дӕр, иу музеймӕ, иннӕ историон бынатмӕ. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, туристты нымӕц уӕд фӕстаг рӕстӕг фылдӕр нӕ кӕны, Мӕздӕгмӕ Ирыстоны фӕфылдӕр сты. Уӕд Мӕздӕджы районы та куыд? Мӕн афтӕ туристтӕ нӕм ӕрцыди, мӕ сӕ ном турист, зӕгъгӕ, ахӕм нӕ федтон. Фӕлӕ нӕм ӕнӕуи цӕрӕг цӕуӕг арӕх у. Уымӕн ӕмӕ Германы нӕуӕдзӕм азты, зӕй куыд зонын, афтӕмӕй бирӕтӕ ацыдысты фӕсарӕнтӕм, Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм ӕмӕ ныр фӕстӕмӕ цӕуын райдыдтой фенынмӕ. Ӕмӕ чи рцӕуы, уырдӕм фӕсарӕнтӕй ӕрцыдысты иу бинонтӕ, уырыссӕгтӕ, ӕмӕ тынг бадис кодтой, цас, дам, срӕсугъд и Мӕздӕг. Мах, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ не мбарӕм, фӕлӕ уыдон загътой, мӕнӕ фӕндӕгтӕ цы рӕсугъд сты, уынгтӕ цы сыгъдӕг сты. Мах сӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъыгдӕр нын вӕййы, кӕмдӕр о, сахуыр и, ӕмӕ ницы нӕм змӕлы, ницы нӕм хуыздӕр кӕны. Фӕлӕ дӕсмӕ ссӕдз размӕ чи ацыди, уый йӕ федта ӕмӕ йӕ бахахх кодта, уый ома тынг аивта хуыздӕрырдӕм Мӕздӕг. Мӕ ӕз дӕр разы дӕн, фӕлӕ йе ӕфсӕддонтӕ нӕм арӕх и ӕмӕ ӕрцӕуынц алы бӕстӕтӕй службӕ кӕнынмӕ, сӕ бинонтӕ рцӕуынц. Ӕмӕ уыдон дӕр кӕддӕриддӕр цымыдис фӕкӕнынц, ама цы горӕт у, цытӕ дзы и. Ӕмӕ мӕнӕ райдыдтон дзурын, ног парк нӕм парк нын, нӕ парк нын сног кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уым сарӕзтам мӕнӕ национ культурӕйы изӕртӕ, сӕрдыгон изӕртӕ. Июлӕй сентябрь онг нӕ Мӕздӕджы хӕлардзинады хӕдзары национ культурон ӕхсӕнадтӕ арӕзтой уым улӕфӕн изӕртӕ. Ӕмӕ кодтой фынгтӕ дӕр арӕзтой, национ хӕринӕгтӕ кодтой. Ӕмӕ чи цыдис, цӕуӕг чи уыди улӕфынмӕ, паркмӕ, уыдоны се ппӕты дӕр хынцтой. Ӕмӕ бирӕтӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн ӕмӕ сӕ уыдтон, куыд диссаг сӕм касти, лӕвар сты, лӕвар сты, мӕ цӕййаргъ у, лӕвар сты, ома кӕрдзындӕттон сты, мӕздӕггӕгтӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ёй бахахх кодтам ацы аз дӕр та. Фӕлӕ ёцы изӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты мӕнӕ ацы хыгъды 260 азы юбилейы хыгъды. Уый фӕстӕ та сарӕзтой ӕнӕхъӕн фестиваль, горӕтӕн йӕ юбилей цы бон бӕрӕг кодтой, уӕд уыцы парчы ӕмӕ мӕнӕ дзы павильонтӕ ахӕм диссаг арӕзт скодтой, ӕмӕ дзы тынг рӕсугъддӕр уыдис, стӕй хъӕлдзӕгдӕр уыди, ӕмӕ дзы бирӕ адӕм уыд, бирӕ минтӕ. Ларисӕ Эрсагы дӕр ацы цау ӕппӕт тынгдӕр дӕ зӕрдыл кӕй бадардтай, уый бӕрӕг у, куыд ӕхсызгонӕй йыл дзурыс, гъе уымӕй. Фӕлӕ ной Мӕздӕджы районы цард ӕрмӕст Мӕздӕджы нӕ абухы, фӕлӕ ма хъӕуты дӕр. Мах бабӕрӕг кодтам хъӕу Виноградное, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы цы ивддзинӕдтӕ цӕуы хорзырдӕм, йе уый федтам. Равдисӕм сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр табуафси. Мӕздӕджы районы Виноградный хъӕуы тагъд байгом уыдзысты амбулатори ӕмӕ бындурон цалцӕджы фӕстӕ культурӕйы хӕдзар. Медицинон объекты куыстытӕ цӕуынц национ проект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ баивтой хӕтӕлтӕ, пъолтӕ, базылдысты алфамбылӕйттӕм. Ӕртӕккӕ амбулатори кӕй сцалцӕг кодтой, уый скодтой иттӕг хорз. Фӕлӕ ма баззадис, мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц, кусӕнгӕрзтӕ, уыдон хъуамӕ уой ног ӕмӕ хиуыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыстытӕ райдыдтой мартъийы. Фыццаг фӕнд кодтой амбулаторийы хуымӕтӕг цалцӕг скӕнын. Фӕлӕ фӕстӕдӕр уынаффӕ рахастой объектмӕ бындуронӕй базилыны тыххӕй. Куы райдыдтой аразын, уӕд ацы агъуыст, агъуыст та егъау агъуыст у, цӕуы йыл 100 азы. Ӕмӕ ма дзы баззадис ӕрмӕстдӕр афтид къултӕ. Йӕ сӕр ын систой, ӕддейы цы уыдис, мӕнӕ штукатуркӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр иууылдӕр райстой. Пъолтӕ ракалдтой рудзынгӕй иууылдӕр, уырыссагау кӕй фӕзӕгъынц, капиталон ремонт нӕ хёс хабӕрттӕ скодтой кӕрӕй-кӕронмӕ. Хъӕуы цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Медицинон ӕххуысмӕ фылдӕр ӕрбацӕуынц хистӕр кары адӕм. Бирӕтӕ хъӕрзынц сӕ зӕрдӕйӕ ӕмӕ сӕкӕрнизӕй. Цалынмӕ бӕстыхай нӕ байгом, уӕдмӕ адӕм цӕуынц хӕстӕг хъӕутӕм ӕмӕ Мӕздӕгмӕ. Ныр амбулаторийы фӕзындзӕн зӕрдӕйы низтӕ дзӕбӕхгӕнӕг кабинет, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты дохтыртӕ. Это здесь у нас будет располагаться аптека. Вот здесь. Помещение просторы нормальные, обеспечим все условия хранения лекарственных препаратов с учетом влажности, температуры и так далее. Амбулатори йӕ куыст райдайдзӕн ног азы фӕстӕ. Уӕд йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар дӕр. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1995 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕм афтӕ бӕлвырд зылд никуыма уыд. Ацы бӕстыхайы реконструкци райдыдтам апрелы. Ныртӕккӕ архайӕм куыд къултӕ ӕмӕ пъолтӕ баивыныл, афтӕ ӕддаг бакаст саив кӕныныл дӕр. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Баивтой уал культурӕйы хӕдзары сӕр, рудзгуытӕ, зӕронд доны хӕтӕлтӕ. Абоны онг чысыл нӕ бакуыстам. Баивтам ма электрон тыхдӕттӕг системӕ, баиу кодтам хъармгӕнӕнтӕ, сӕвӕрдтам плиткӕ, къултӕ декоративон нывтӕй барӕсугъд кодтам. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕм дуӕрттӕ. Хъӕудзӕн ма нӕ ламинат байтауын. Культурӕйы хӕдзар ирхӕфсӕн центр у, куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕртӕн дӕр. Концертон залы бынат уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Цалцӕггонд библиотекӕйы та сног кӕндзысты ӕрмдӕсныйады къордтӕ. Национ проект «Культурӕ-мӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрмӕст ацы культурӕйы хӕдзар не сцалцӕг кодтой. Ног бӕстыхӕйттӕ байгом сты станицӕ Терскаяйы, хъӕутӕ Киевский, Црауы, Ольгинскӕйы, Цӕлыкк ӕмӕ Сунжӕйы. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Лариса, раст зӕгъгӕйӕ, иу хъӕуӕн Виноградная нӕ афӕдз тынг ӕнтыстджын рауад уыдын амбулатори дӕр, ног амбулатори ӕмӕ ма культурӕйы хӕдзар дӕр. Ирина хъӕуты дӕр афтӕ куы ацӕуа сындӕггай цард хорз ӕрдӕм ивгӕйӕ, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуты цӕрджыты дӕр фылдӕр уыдзӕни. Фӕлӕ йӕ зонӕм уыимӕ иннӕ рӕтты та ма Мӕздӕджы районы раст цыппар ног скъолайы байгом ацы аз. Фылдӕр. Фылдӕр дӕр ма? Фылдӕр. Черноярскӕйы хъӕу, уый рагондӕр хъӕутӕй иу у, хъазахъхъаг хъӕу. Ӕмӕ дзы уым мӕнӕ паддзахы конвойы чи службӕ кодта, уыдон сарӕзтой фыццаг скъола 1911 азы. Ӕмӕ уыцы скъолайы ахуыр кодтой мӕнӕ Гермы мӕнӕ сентябры онг. Ӕмӕ гъер сарӕзтой, уым никуы, советон рӕстӕджы дӕр дзы никуы сарӕзтой скъола. Уыцы скъолайы ахуыр кодтой иу уӕладзыгон. Ӕмӕ уый историон цау у, кӕй дзы байгом кодтой, сарӕзтой ног скъола, ӕртӕуӕладзыгон рӕсугъд скъола. Ӕмӕ йын радтой Константин Ушинскийы ном, уымӕн ӕмӕ ацы аз у ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕджы аз ӕмӕ у Константин Ушинский 200 азы номыл уыцы аз. Гъер ноджыдӕр ма Павлодольскӕйы дӕр байгом и скъола капремонт фӕстӕ, капиталон бындурон ремонт фӕстӕ. Уым та скъола, уый дӕр тынг рагон скъола уыдис ӕмӕ йын афтӕ йын саразын зын уыди. уымӕн ӕмӕ йӕ къултӕ дӕр хъӕдын уыдысты, мӕ уыдӕттӕ раив-баив фӕкодтой, цалдӕр корпусы уыдысты, мӕ уым дӕр скодтой. Стӕй мӕнӕ Предгорный, Веселый, Терскӕй, уыдон дӕр зӕронд скъолатӕ мӕ сӕ сног кодтой, мӕнӕ дзы ног афтӕ систы. Горӕты мидӕг мӕнӕ хер цалцӕг цӕуы ӕвдӕм скъола, ӕстӕм скъола та ӕмӕ 108 скъола та гом ӕрцыдысты фыццаг сентябры байгом сты. Ӕмӕ уымӕй ӕхсӕз афӕдзы райдианӕй куы банымайай, уӕд ӕхсӕз. Цыппар та уыдысты уыцы-иу рӕстӕг гом. Гъер уыдонӕй ноджы ма бирӕ мӕнӕ коммуналон хӕдзарады куыстытӕ тынг бирӕ цӕуынц. Хицауад-иу куы рцыди хъӕутӕм, уӕд-иу адӕм хъаст кодтой, дон нӕм фаг нӕ кӕны, дон нӕм фаг нӕ кӕны. Ӕмӕ гъер абон хур хъӕу дӕр дон бауагътой, абон нӕ, фӕлӕ раздӕр скодтой виноградный ног хӕтӕлтӕ дзыхъхъы ногӕй сын скодтой сӕ дон. Цӕуӕн Веселайӕн, ноджыдӕр ма Сухотскийӕн уыцы хъӕутӕн сӕ дон скодтой, иннӕтыл дӕр архайынц. Мӕнӕ сыгъдӕггӕнӕн арӕзтӕдтӕ, очистные сооружения, уыдон ӕртӕккӕ алкӕй дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, нырыккон уавӕрты цӕрын. Ӕмӕ уыдон арӕзт ӕрцыдысты поселок Садовый, уый тынг дӕрддзӕф и Стъараполы крайы тӕккӕ фарсмӕ. Стӕй Притеречный. Уый размӕ та фарон мӕн дӕр аз станица Павлодольская, уым дӕр очистнойтӕ сарӕзтой. Уый стыр хъуыддаг. Стыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй размӕ ныхас цыди, цӕмӕй газ бауадзой дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр. Адӕм хъаст кодтой ӕмӕ уымӕй дӕр зӕрдӕ бавӕрдтой, уадзын дзы райдайдзысты, зӕгъгӕ. Мӕн рабон куы рбацӕйцыдтӕн Хурхъӕу, мӕ зӕгъын дзы цыдӕр мигъ бады, ӕнӕуи хур касти. Мӕ йӕм дзӕбӕх куы ркастӕн, уӕд сӕ хӕдзӕрттӕй фӕздӕг цыди. Нырма сугӕй арт кӕнынц. Фӕлӕ цӕмӕй газ сӕм хъӕумӕ бацыди, фӕлӕ цӕмӕй алы хӕдзармӕ дӕр бацӕуа газ, уый тыххӕй хӕдзӕрттӕ хъуамӕ уой Росреестры нысангонд. Ӕмӕ не сты нырма сӕ хӕдзӕрттӕ цӕттӕ, ӕндӕр сӕм газ бахӕццӕ. Ирма цал хъӕуы сывӕрын, бауадзын хъӕуы газ Мӕздӕджы районы? Се ппӕты дӕр ис. Мӕнӕ Хурыхъӕумӕ баззади, афтӕ, мӕ Хъуыссӕты хъӕу йӕ фарсмӕ. Иннӕты се ппӕты дӕр ис. Ир мӕнӕ ӕрдӕбон сюжеты дӕр уыдис, ацы аз культурӕйы хӕдзӕрттӕ дӕр хъӕуты бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Уыдон мӕнӕ дӕллаг Мӕлгъӕвӕджы та, Мӕлгӕбег, уым та ног культурӕйы хӕдзар сарӕзтой, уый дӕр ацы аз. Гъер махмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ма нӕм кӕсы нырма, фӕлӕ бон цӕуы мӕ йемӕ фарн хӕссы, уыдон дӕр исты кӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хыгъд Лариса Мӕздӕджы район фыццаг разынди ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, аразын кӕм райдыдтой ӕнӕхӕдзар куыйты бынат. Бабӕрӕг ӕй кодта нӕ уацхӕссӕг, цы уавӕры аразджытӕ цы къӕпхӕн сты, гъе уымӕ бакӕсӕм. Уӕ хорзӕхӕй кӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ дӕр. Куыдз ӕмӕ адӕймаджы хсӕн фидар бастдзинад сӕвзӕры, фӕлӕ сын хатт ныхмӕлӕудзинадмӕ дӕр рахизы. Ирыстоны цӕрджытӕ уый тыххӕй хорз зонынц. Ӕнӕхӕдзар куыйты фарста алыг кӕныныл балӕууыдысты Мӕздӕджы районы дӕр. Адӕм бынӕттон администрацимӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацыдысты сӕ курдиатимӕ, дзӕгъӕл куыйтӕй сӕ фервӕзын кӕныны тыххӕй. Уӕдӕ бирӕ ныййарджытӕ сӕ цоты скъоламӕ ӕмӕ рӕвдауӕндонмӕ акӕнын ӕмӕ сӕ ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойтӕй бахъахъхъӕнын нымайынц ӕрвылбоны сгуыхтдзинадыл. Уынгты дзӕгъӕл куыйтӕ кӕй рацу-бацу кӕнынц, уый ӕвзӕр у. Махӕн дӕр дзы нӕ сыхы бирӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр тӕригъӕд кӕнӕм, уӕддӕр сын хӕринаг дӕттӕм, дон сын дӕттӕм, сӕ быны сын тауӕм зӕронд дзаума, цӕмӕй ма уазал кӕной. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ ӕнӕхицау хъуамӕ ма уой. Тӕссаг у, адӕмыл куы фӕхӕцой ӕмӕ исты низтӕ куы расайой. Мах дӕр кусӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ приют тагъд рӕстӕджы сӕххӕст кӕнӕм. Гӕнӕнимӕ йӕ аз кӕрон уже йӕ хъуыддаг сраст кӕндзысты ӕмӕ куыйтӕ дӕр уже дзӕгъӕл бирӕ ма нӕ рацу-бацу кӕндзысты. Ныр Мӕздӕджы цӕрджытӕн сӕ хъизӕмарӕн кӕрон ӕрцӕудзӕн. Промышленный уынджы аразынц питомник 200 куыдзӕн. Мы ведем строительство. Мах аразӕм питомник 180 куыдз ӕмӕ дыууын гӕдыйӕн. Ныртӕккӕ вольертӕн бындур ӕвӕрӕм, дзыхъхъыты цемент кӕнӕм. Галиуырдӕм куы акӕсӕм, уӕд уым та куыйтӕ нывӕрӕм цӕттӕ къӕлӕтджынтӕ, модулон кӕй хонынц, ахӕм бынӕттӕ. Куыстытӕ хъуамӕ афӕдзы кӕронмӕ фӕуӕм. Ӕнӕхӕдзар куыйты дарӕн бынат арӕзт цӕуы домӕнтӕм гӕсгӕ. Вольертӕ хицӕнтӕй сӕвӕрдзысты, афтӕ цӕрӕгойтӕм ӕнцондӕр зилӕн уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма къӕлӕтджынтӕ уыдзысты хъарм. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сӕвӕрдзысты донуадзӕн къанӕуттӕ дӕр, самайдзысты быру. Ныридӕгӕн куыстыты 5% конд сты. Ныртӕккӕ агурынц, питомник кӕй бӕрны уыдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Куыддӕр хъӕугӕ документтӕ бафыссой, афтӕ бӕстыхай кусын райдайдзӕн. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Уый уал уын ноджыдӕр ма иу хорз хъуыддаг, куыйты питомник кӕй сараздзысты, уый ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсынц, уӕвгӕ районты се ппӕты дӕр уыцы хъуыддаги, фӕлӕ Мӕздӕг фыццаг разынди Мӕздӕджы район. Фӕлӕ ма уыимӕ Лариса зонынӕй мом ӕндӕр хорз хабӕртты дӕр и ацы аз чи райдыдта кусын, уыдон кӕд бынтон кӕронмӕ нӕма фесты, уӕддӕр нӕ фӕндид сӕ фехъусын. Рагӕй дзурӕм, мӕнӕ инвестицион проекттӕ кӕй дзурынц, уымӕн ӕмӕ алы цардӕн йӕ бындур у куыст ӕмӕ экономикӕ. Ӕмӕ нӕм ӕртӕ дзӕбӕх куыстуаты хъуамӕ уа, ӕртӕккӕ нӕма райдыдтой, нӕма байгом сты, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдзысты. Гъер тӕккӕ егъаудӕр дзы у мӕнӕ сӕны завод. Уый, уый тыххӕй ӕмӕ равзӕрстой Мӕздӕг ӕмӕ йӕ ӕрдзон йӕ климат у ахӕм хорз ӕмӕ дзы сӕнӕфсир хорз ӕрзайы, стӕй йӕ ад уыйбӕрц вӕййы ӕмӕ сӕнӕн тынг хорз у. Уый эксперттӕ дзурынц афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Виноградарь Кавказы, зӕгъгӕ, куыстуат, уыдон райстой зӕххытӕ Мӕздӕджы ӕмӕ уал ныссагътой иу 300 гектары бӕрц. Ӕрцыл дыккаг аз цӕуы. Ӕмӕ цалынмӕ уыдон зайынц ӕмӕ ма ноджыдӕр саддзысты, бирӕ сӕ хъӕуы, иу 2000 бӕрц сӕ хъӕуы зӕхх гектарты. Ӕмӕ Луковскийы сын зӕхх радтой ӕмӕ уым райдыдтой аразын завод. Ӕмӕ йын гъер нулевой цикл куыд фӕзӕгъынц, уый конд фӕци. Ӕмӕ йӕ хицау куыд дзырдта, афтӕмӕй уым уадздзысты 2 милуан авджы онг. Уый, уый куыд? Афӕдзмӕ? О, афӕдзмӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй хъуамӕ сӕм сӕнӕфсир уа, сӕхи ӕрмӕг сӕм хъуамӕ уа 2000 гектарӕй кӕй сисой, ахӕм. Ӕмӕ йӕ ай-гьай дӕр куы рауадзой, уӕд къӕпхӕнгай цӕудзӕни. Уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, уыцы-иу уагъдӕн нӕ рауадздзысты. Фӕлӕ уӕддӕр уый уыдзӕнис егъау куыстуат. Абон дзы нырма арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц, цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, ӕмӕ дзы кусджытӕ дӕр нырма иу цалдӕр йеддӕмӕ нӕй. Фӕлӕ иннӕ ахӕм, уый дӕр хорз Мӕздӕджы тынг хъӕуы ахӕм куыстуат ӕмӕ ӕхсыры завод дӕр. Уый дӕр райдыдтой аразын, фӕлӕ нырма уый дӕр нӕма у кӕронмӕ конд. Ӕмӕ уый та уый дӕр тынг хъӕуы адӕмы, уӕд фос дӕр фылдӕр дардзысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ фос хъӕуты дӕр фос нал дарынц, уымӕн ӕмӕ кӕдӕм уӕй кӕной, кӕдӕм ласой се хсыр, уый сын нӕй, дардмӕ ласын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕн дӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Стӕй ма ноджыдӕр мӕнӕ гъер Комаровайы хъӕу, уый уым сарӕзтой куырой. Куырой, куыройӕн йӕ дзырд рагон у, фӕлӕ уый ахӕм куыстуат у, ӕмӕ дзы мӕнӕ тӕккӕ нырыккондӕр оборудование чи ахӕмтӕ дзы сывӕрдтой. Цалдӕр амалхъом лӕджы райстой иумӕ сарӕзтой. Ӕмӕ йӕ гом нӕма бакодтой, йӕ куыст нӕма райдыдта, фӕлӕ загътой, иннӕ регионтӕй дӕр махмӕ цӕудзысты уырдӕм ссынмӕ. Ӕмӕ дзы чи ӕмӕ цы ссӕн? Ныр мӕнӕ гьер ацы аз нӕ зӕхкусджытӕ куыд зӕгъынц, аграритӕ, афтӕмӕй тынг бирӕ хор систой. Мӕнӕу, хор, ӕндӕр культурӕтӕ, надхор, уыдон сын фӕфылдӕр сты 100 000 тоннӕйӕ. Ӕмӕ уыдон искӕдӕм ласӕн санкцитӕ дӕр фӕбӕрӕг сты, фӕсарӕнтӕм сын зындӕр ласӕн у, ӕмӕ нӕхимӕ сыл куы кусой, уӕд уый уыдзӕни тынг хорз хъуыддаг. Ӕмӕ чи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусӕн бынӕттӕ дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ махӕн дӕр уый стыр фӕрӕз уыдзӕни нӕ районӕн. Иттӕг хорз хабӕрттӕ сты, Ларисӕ. Нӕ ныхасы кӕрон ма нӕ фӕндид байхъусын мӕздӕггӕгтӕм. Уыдон та зӕронд азӕн бузныг цӕй тыххӕй зӕгъынц, стӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног азмӕ. Байхъусӕм йӕ уыцы ӕрфарстмӕ дӕр табуафси. Ну, 23 год для меня прошел спокойно, относительно спокойно, если не считать, конечно, ситуацию в стране. А от 24 года мы ждем всего самого наилучшего, чтобы все это закончилось, чтобы наши дети были счастливы и здоровы. Мне кажется, 23 год был для меня очень успешным и удачным. В новом 2024 году я хочу учиться только на 5 и добиться высшей профессии. Я стараюсь развиваться в каждом году, становиться лучше, добиваться целей, поэтому 23 год – это не предел. 23 год для меня был хороший, но не лучший из всех. Лучше всех был 21. 24 я думаю, только будет, ну, все хорошее. Я плохого не жду, только все, ну, все хорошее. Ну, нормальный год как год. А ждать всегда хочется лучшего. Надежда умирает последней. Будем надеяться, что стабильность будет. Ну, 23-й год был не совсем спокойный, тревожный был, как и для всех жителей нашей страны, наверное. Но я очень рада, что Все, вся моя семья жива, здорова, все мои коллеги и друзья, все в здравии. Это самое главное. И хотелось бы пожелать, чтобы все вернулись э, со своих операций военных живыми, здоровыми. Всем мира, добра, здоровья я желаю. С Новым годом всех! Ӕнкъарӕнтӕ, Ларисӕ, ды та цы зӕгъдзынӕ республикӕйы цӕрджытӕн? Мӕнӕ алчидӕр фӕстӕмӕ дӕр акӕсы ӕмӕ фӕзӕгъы, хорзӕй мын цы уыди. Ӕмӕ уыцы хорздзинӕдтӕ куы акъахдзӕф кӕнӕм ног азмӕ, немӕ куыд уой, фылдӕр куыд кӕной, уӕрӕхдӕр куыд кӕной, ӕмӕ нӕ уӕлахиз нӕ размӕ, нӕ разӕй куыд цӕуа, ахӕм амонд нын Хуыцау раттӕд. Бузныг. Бузныг, Лариса, абон нӕм кӕй ссыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт ног азы. Иумӕйагӕй, иумӕйагӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Люда, тынг дӕм хъуыстон ӕмӕ дӕм тынг кастӕн телевизорӕй. Фӕцӕй мӕ рох кодта, раст фӕстӕмӕ мын студимӕ цӕугӕ у, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыл Юра ног аз ӕртӕфст ӕмӕ дӕм кусын нал цӕуы. У цавӕр рох у? Цӕй хъазӕн ныхас уыди уый, фӕлтау ма кӕс цы хабар федтон, уымӕ. Ленинграды областы ӕнӕхъӕн бинонтӕй хъӕды арфы бараст сты заз бӕлас ракъуырынмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ фӕндаг нал ардтой. О, фехъуыстон ӕй, Юра, уый мӕнӕ ӕнахъом саби кӕм бахауд, уыцы хъуыддаг у. Тынг раст зӕгъыс, дыууӕмӕйдзыд сывӕллон. Цӕмӕй ахицӕн уыдаид хъуыддаг, уый зын бамбарӕн нӕу, афоныл сӕ агурӕг куы нӕ разындаид, уӕд. Ирвӕзынгӕнджытӕ сын сӕ фӕдыл сахатырдӕгмӕ бамбӕлдысты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕдас ранмӕ ракодтой. Дохтырты ххуыс сӕ нӕ бахъуыд, саби дӕр дзӕбӕх у. Уӕдӕ сӕ хъул, сӕ хабат чи куывта, уый ацы бинонтӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ хъысмӕт йӕ мидбылты кӕмӕ бахудт, ахӕмтӕ Ирыстоны дӕр разындзӕн. Цӕмӕ зӕгъӕн, уый фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Цӕвиттон, алкӕмӕ дӕр вӕййы цавӕрдӕр бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Сӕ сӕххӕст кӕнын иутӕн ӕнцой бафты сӕ къухы, тынг ӕнцон иннӕты бахъӕуы цавӕрдӕр зындзинӕдты сӕрты ахизын. Люда, ӕмӕ кӕцытӕ уыдзысты абон нӕ дзырды сӕр? Уый мӕхицӕн дӕр цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ нӕ студимӕ чи рбацыд, уымӕн йӕ цардвӕндаг хъысмӕт цыма йӕхӕдӕг сцӕттӕ кодта. Афтӕ рауайы ныййарджытӕ ӕмӕ уыдоны ныййарджытӕ сӕ кӕстӕртӕн фӕзминаг куы свӕййынц, уӕд. Хъараты бинонтӕ ныр ӕртӕ фӕлтӕры фӕд-фӕдыл ӕвзарынц ахуыргӕнджыты дӕсныйад, ӕмӕ уыдонӕй абон нӕ студийы ис Хъараты Дженни, Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Дженни, ӕппӕты фыццаг мӕ фӕнда фӕрсын зонын ахуыргӕнджыты цотӕй кӕйдӕрты, ӕмӕ иуӕй-иутӕм сӕ ныййарджытӕм кӕсгӕ никуы, никуы сӕ бафӕндыди ахуыргӕнӕг суӕвын. Иннӕтӕ та иннӕрдӕм фӕвӕййынц. Ӕз мӕнӕ уыдзынӕн кӕнӕ мӕ мад, кӕнӕ мӕ фыды хуызӕн ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕг. Цӕмӕн афтӕ хицӕн кӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ? Раст ын куы зӕгъон, уӕд ахуыргӕнӕгӕй тынг зын кусӕн у. Стӕй чи нӕ рацӕуы сывӕллӕттӕй сӕ мадӕл ӕмӕ фыды фӕндагыл, уый дӕр дын зӕгъдзӕн цӕуылнӕ. Бирӕ хабӕрттӕ си ис. Иуӕй ӕхца дӕр мыстӕр гыццыл исынц, иннӕмӕй та уыцы куыст у тынг зын куыст. Ӕз куы ахъуыды кӕнын, мӕ фыдыл 15 ӕмӕ дыууиссӕдз азы фӕкуыста скъолайы, мӕ Афтӕ куыстӕй-иу куы рцыди, уӕд та тетрӕдтӕ проверкӕ кодта ӕмӕ-иу йӕ сӕр афтӕ-иу ӕрцавта, афынӕй-иу ӕмбисӕхсӕвы тетрӕдты сӕр дӕр. Уый тынг зын куыст у. Мӕ ма бынтон хъӕуы кусгӕйӕ хӕдзары дӕр фос дӕр ис, алцы дӕр ис, куыстытӕ дӕр бирӕ ис. Мӕ хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕ, мӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр кус, стӕй Уымӕ гӕсгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр нӕ ба нӕ рацыд нӕ рацыдысты нӕ рацыд нӕ равзӕрстат ӕндӕр фӕндаг. Ныхас нал арын. Нӕ равзӕрстаиккам уыцы куыст. Фӕлӕ йӕ риу мӕ фыд тетрӕдтӕ-иу куы рхаста, уӕд ын-иу фӕтӕригъӕд кодтон, мӕ зӕгъын, фӕкӕсон дӕм, проверкӕ дын кӕнон, мӕ-иу йӕ фарсмӕ сбадтӕн, мӕ-иу проверкӕ кодтон, именно вот математикӕ-иу проверкӕ кодтон. Мӕ афтӕмӕй мӕ Афтӕ куы кӕсай дӕ мад ӕмӕ дӕ фыды куыстмӕ, уӕд барӕй нӕ бары дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы куыстмӕ рацӕудзынӕ. Людӕ, иу сусӕгдзинад раргом кӕнынмӕ фӕнды, цалынмӕ мӕнӕ ды комӕй-коммӕ кой кодтай, уӕдмӕ Дженни бадти уӕртӕ уым студимӕ ӕрбахизӕны ӕмӕ уыцы къамтӕ ракал-бакал кодта. Йӕ бонӕй равзарын нӕ уыди, кӕцы дзы равдисон, хуыздӕр мӕм дзы кӕцы кӕсы, кӕй ном дзы рхъуыды кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Дженни кӕд гӕнӕн и, уӕд ма дзы иу цалдӕр фӕбӕрӕг кӕ, чи сты мӕ. Мӕнӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ хацы къам нӕ, мӕнӕ скъуыдтӕгонд у, скъуыдтӕгонд нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм у мӕ фыд, дӕлӕ десятый къласы ахуыр кодта мӕнӕ лӕууы къепкӕй мидӕг. Ӕмӕ фӕсте афтӕ фысти: Десятый класс, работаю учителем, 39-й-40-й учебный год. Ӕмӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, уже дӕсӕм къласы ахуыргӕнгӕйӕ куыста математикӕ лӕвӕрдта девятыйтӕн, фарӕстӕм кълӕстӕн. Ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ фаг кодтой, фӕлӕ афтӕ дӕсны уыди математикӕмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт предметтӕмӕ дӕр. Ис мӕм йӕ грамотӕ дӕр куы фӕци скъола, уӕд грамотӕй афтӕ фыст ис. Иууылдӕр ын сты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, фондзтӕ йын сты. Ӕмӕ сӕ фыст афтӕ ис: в любом вуз Советского Союза. В любой вуз, без экзаменов. Фӕлӕ йӕ равгӕ афтӕ нӕ уыди, сидзӕрӕй схъомылимӕ, сӕ бон нӕ уыди мӕ летный училищемӕ бацыди Ташкенты. Стӕй уӕд хӕст куы райдыдта, уӕд ӕй арвыстой хӕстмӕ. Мӕ хӕстӕй куы ссыди, уӕд летный училищемӕ нал ацыди, фӕлӕ рабфак фӕци. Причем экстренной фӕци буквально иу мӕймӕ ӕппӕт экзаментӕ дӕр радта. Мӕ афтӕмӕй райдыдта кусын райдайӕн кълӕсты, кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ математикӕ дӕр-иу лӕвӕрдта ӕстӕм кълӕсты уӕлдӕнг. Фӕлӕ йӕ равгугӕ куыд уыди, афтӕ. Дженни, Ирма, иугӕр ӕрбахастай уыцы ӕппӕт къамтӕ, уӕд ма дын цы цымыдисагдӕр истори цӕимӕ баст и, кӕцы? Мӕ фыд уый фӕстӕ мӕ фыдӕн иу хабар уын зӕгъон, иууыл алкӕддӕр мӕ зӕрдӕ фӕрисы. Куы рынчын и, уӕд цыппӕрӕм къласмӕ рахаста майы кӕронмӕ. Стӕй уӕд тынг рынчын уыди, ӕддӕмӕ дӕр нал цыди йӕ зӕрдӕйӕ, афтӕ бирӕ дӕр ыл нӕ цыди. Ӕвддӕсӕмӕ, цыппӕрдӕсӕмӕ ӕртиссӕдз азы. Ӕмӕ рацыди фыццӕгӕм сентябры хиды сӕрмӕ. Мӕ кӕсы скъолайы тӕккӕ цур цардыстӕм. Мӕ цӕрӕм хердӕр нӕ хӕдзар уым и. Мӕ нӕ цурты нӕ цыдысты уынгты сывӕллӕттӕ. Мӕ йӕ цӕссысыг дӕр калдысты мӕ афтӕ зӕгъы: Хердӕм ӕз абон амардтӕн. Афтӕ загъта, йӕ бон нал сси ацӕуын скъоламӕ, мӕ дам ӕз абон амардтӕн, зӕгъгӕ, мӕ скуыдта. Мӕ мидӕмӕ бацыди, стӕй йӕм уӕд йӕ кълас иууылдӕр ӕрцыдысты. Мӕ уыдон дӕр куыдтой, ай дӕр семӕ куыдта. Сывӕллот, уыцы даже мӕм къам дӕр ис, уыцы бон куы рцыдысты сывӕллӕттӕ, уӕд. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон мӕ мӕхи тыххӕй тынгдӕр дзурын нӕ фӕнды. Ӕз дӕр уже авд ӕмӕ дыууиссӕдз азы кусын ахуыргӕнӕгӕй математикӕй. Фӕлӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд куыд фӕкуыстой, уыдоны хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕм бакусдзынӕн ӕз, ӕмӕ... Ма кӕд Дженни дӕхи хорзӕхтӕ дӕр гыццыл не сты? Ну, Нӕ фыдӕй, нӕ мадӕй ӕмӕ нӕм нӕ фыдӕй хӕццӕ кӕны. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Дженни, уӕ бинонты, уӕ хӕдзарвӕндаджы ахӕм адӕймаг уыди ӕмӕ мӕнӕ разы нӕ кодта, цӕмӕй иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ уат, зӕгъгӕ? Ныхас дӕр нӕм нӕ уыди. Иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ ӕрмӕстдӕр? Иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ. Ну, мӕнӕ ӕз мӕхицӕй куы зӕгъон, уӕд экфакмӕ мӕ фӕндыди. Фӕлӕ дӕсӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд майдантӕм астӕй уыдыстӕм кандидаттӕ. Мӕ ма сӕ кӕронмӕ иунӕг ӕз рацыдтӕн, иннӕтӕ рахаудтысты, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ рӕстӕджы афтиддӕр сыгъзӕрин майдан лӕвӕрдтой. Мӕ мын директор уыди историк, конечно, мӕ зӕрдӕ абон дӕр ма рисы. Ӕмӕ иннӕтӕм гӕсгӕ нал ӕй фӕндыди мӕнӕн дӕр майдан дӕттын. Мӕ мӕ фӕмидӕг кодта экзаменмӕ физикӕй. Мӕ мӕ историк спринимать кодта физикӕйы экзамен, мӕ мын четыре сӕвӕрдтой. Майдан ӕз дӕр нал райстон. Мӕ уӕд фыдӕнӕн бацыдтӕн физматмӕ, мӕ куы бацыдтӕн, гӕххӕттӕ куы бахастон, уӕд мӕ фӕрсынц, зӕгъгӕ, дӕ майдан та дӕм кӕм ис, зӕгъгӕ, куы ркастысты аттестатты иунӕг цыппар ис. Мӕ зӕгъын, мӕ ныккуыдтон, зӕгъын, афтӕ, афтӕ. Мӕ дам нӕм рауай физикӕмӕ. На, физикӕ нӕ уарзын, нӕ цӕуын, зӕгъын, физикӕмӕ. Математикӕмӕ бацыдтӕн, фӕлӕ физикӕйы экзамены фондз райстон вступительныйты. Мӕ Дженни, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, искуы йыл фӕсмон кодтай, скъолайы кӕй баззадтӕ? На, никуы. Мӕ куыст, мӕ предмет тынг уарзын. Тынг уарзын. Афтӕ дӕр уыди мӕ заочниктӕн аргъ кодтон задачитӕ мӕ ӕхсӕв-бонмӕ хъуыды дӕр ӕй иу не ркодтон, куыд мыл ӕррайсом ис, зӕрдӕрухсӕй сӕ кодтон уыцы задачитӕ высшей математикӕйы зада. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Мӕ никуы фӕфӕсмон кодтон, фӕлӕ мӕнӕн ныртӕккӕ заман рӕсугъд зон уыд, зын кусӕн сси, кӕд раздӕр ӕнахуыргонддӕр адӕм уыдысты. Ныййарджытӕ уӕддӕр ӕнцондӕр кусӕн уыди. Ахуыргӕнӕджы тынг нымадтой. Ныр ахуыргӕнӕг афтӕ нымады нал у. Сӕ цӕсты куыддӕр ӕгад систӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ дӕр афтӕ тынг нал кусынц. Мӕ тынг зын кусӕн исси ныртӕккӕ, тынг зын кусӕн. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ адӕймаг, дам, ныфсӕй фӕцӕры. Ӕмӕ рӕстӕг ивдзӕни, ӕмӕ хуыздӕргӕнгӕ цӕудзӕни. Мӕнӕ ахуыргӕнӕджы афӕдз дӕр расидтысты, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, кӕд мыййаг уыцы хабӕрттӕ дӕр хорзырдӕм фӕзиликкой. Нӕ бӕстӕйы президент загъта, ахуыргӕнӕджы мызд у фылдӕргӕнинаг, ӕмӕ йӕ цыма хъӕддыхӕй загъта, афтӕ мӕм фӕкасти. Кӕд ӕй фехъуыстой, уӕд нӕ? О, фехъуыстой, иугӕр ӕй фехъуыстон, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ дӕр. Ныхас цыди, куыд зӕгъӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фӕлӕ уӕвгӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы, уый мӕм ӕцӕг хъайтар фӕкӕсы ӕмӕ ма ныртӕккӕ уымӕн иу дӕнцӕг фендзыстут. Михайловскӕйы сывӕллӕтты дыууын фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Мӕргъиты Раисӕ бахауд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Цӕмӕн зӕгъӕг куы фӕрсат, уӕд уымӕн ӕмӕ 60 азӕй фылдӕр фӕкодта уыцы иу куыст. Сывӕллӕтты хъомылгӕнӕджы куыст. Людӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ ныхасӕн йӕхи нывондӕн ӕрхаста, зӕгъгӕ, уӕд мӕм-иу ӕрмӕстдӕр мӕнӕ рӕсугъд ныхас каст. Ныр ӕй ӕмбарын, комкоммӕ мидис дӕр ын кӕй ис, уый. Цӕг афтӕ у, Юра, ахъуыды ма кӕн, цы зӕрдӕйы хицау у Мӕргъиты Раисӕ ӕмӕ сабитимӕ куыст афтӕ тынг кӕй уарзы, уый. Цалынмӕ цал фӕлтӕры схъомыл кодта, уый ӕцӕгӕйдӕр диссагӕн хӕссинаг у. Стӕй йыл уыдон дӕр куыд ӕнувыд сты, уый мӕ цӕстыл уайы. Амондджын зондамонӕг у. Бирӕ ма йын бантысыд. Дженни, дӕумӕ мӕ фӕнды раздӕхын, ахӕм дӕнцӕджытӕ дӕр нӕм ихсай азы уыцы иу ран фӕкусы, уый йӕхӕдӕг, куыд фӕзӕгъынц, кады аккаг у. Фӕлӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг дӕ, мӕ фӕнды базонын, ахуыргӕнӕгӕн ӕхсызгондӕр ӕй схонон ӕви йӕ цы схонон, нӕ зонын, дӕхӕдӕг ыл ахъуыды кӕндзынӕ. Йӕ тӕккӕ нымаддӕр бон кӕд вӕййы, фыццӕгӕм къласон, фыццӕгӕм къласмӕ чи рбацыд, уыдоны йын куы бабар кӕнынц, ӕви мӕнӕ иуӕндӕсӕм къласӕй уӕрӕх цардмӕ кӕй афӕндараст кӕны, уыдонимӕ куы фӕхицӕн вӕййы, уый? Раст дын куы зӕгъон, уӕд дӕлдӕр кълӕсты сын хуыздӕр у, уым нымады дӕр тынг цӕуынц. Фӕлӕ махмӕ сӕ куы махмӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ цӕмӕн мӕнӕ хӕдзарӕй аскъӕрынц сӕ сывӕллӕттӕ мӕ сӕ уӕгъд быдырмӕ арвитынц. Нӕ йӕ зонын, цӕмӕ афтӕ у. Уыдон сӕм нымады дӕр сты. Райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнджытӕ. Мах та тох кӕнӕм, мӕнӕ ӕз мӕхицӕй зонын, ӕз тынг тох кӕнын зонындзинӕдтыл. Мӕ сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын. Ӕртӕуын афтӕмӕй дӕр, чи зоны, мӕ сӕвӕрдзынӕн, фӕлӕ цыппар кӕнод фондз, уый та кусын хъӕуы. Мӕнӕ ахӕм хабар уыди Мӕскуыйы МГУ-йы ме скъоладзау ахуыр кодта. Ӕмӕ сын лектор афтӕ зӕгъы, гъер уын цы дзурон математик, уый та, дам, зӕгъы, сымах нӕ зонут, никуы йӕ фехъуыстат. Мӕ куы райдыдта, уӕд мӕн скъоладзау йӕ къух сдардта, мӕ, дам, ӕй ӕз зонын, мӕ фестын кодта. Мӕ кӕцӕй дӕ, кӕцӕй йӕ зоныс, специализированный скъолайы дӕ, мадам, нӕ ӕнӕуый хуымӕтӕг скъолайы дӕн, мадам, кӕцӕй дӕ, Владикавказӕй, мӕ дын ӕй чи загъта, мадам, нӕ ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Ну, ахӕм моменттӕ дӕр вӕййы. Гъер мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕн, ме скъоладзаутӕй хъуыстгонд дохтыртӕ бирӕ ис, Рассӕн хъӕу. Ӕмӕ иумӕ худгӕ дӕр фӕкуы ныр ӕй зонут, уролог уже хъуыстгонд у Григорян Арман, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын иу афтӕ куы бакодта, Дженни, нам хъӕуы дӕ математика. Да не нужна мне эта математика, оставьте меня, что вы от меня требуете. Тогда не унаудил страшно. Мӕ йыл ӕз дӕр худтӕн. Ныр дӕн, зӕгъгӕ, Мӕскуй ме мбалы сывӕллонӕн ӕххуыс кодтон, мӕ дам ӕм джихӕй кӕсгӕ баззади. Кӕцӕй дам зоныс математикӕ? О, мадам, зӕгъгӕ, мӕнӕ афтӕмӕй требовать кодта, мадам был, зӕгъгӕ, худын байдыдтой. Ахӕм хабӕрттӕ, алыхуызон хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Федтай, цыфӕнды куы кӕд ӕй скъоладзауӕй нӕ уарзай предмет, уӕддӕр царды куыд бахъӕуы ӕмӕ адӕймаджы кӕм бахъӕуы, йӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕны. Дженни, стыр бузныг дӕуӕн дӕ фӕллойы, дӕ куысты тыххӕй. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы скъоладзаутӕй не мбарынц, ахуыр куыд ахсджиаг уый, уый уыдонӕй раджы уа, ӕрӕджы уа, уӕддӕр ӕрӕмбардзысты. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ скъоладзаутӕ уой ӕнтыстджын ӕмӕ ахуырмӕ бӕллаг. Нӕмӕнг. Бирӕ ма уын бантысыд. Стыр бузныг. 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 Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ йын бакӕсӕм. Дарддӕр дӕ кӕнӕм мах нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Юра, ног азы размӕ адӕм сӕ ных банкоматтӕм саразынц. Зоныс ӕй, дуканитӕ ӕмӕ базартыл зилынӕн арӕх гӕххӕттын ӕхца фӕхъӕуы уый. Ӕмӕ уый дӕ зӕрдыл цӕмӕ ӕрбалӕууыд, нӕ мад ӕмбарын? Уымӕн ӕрбалӕууыд ӕмӕ тагъддӕр никуыдӕм кодтон. Фӕлӕ, фӕлӕ де хца сисынмӕ байрӕджы кодтай ӕви цы? Нӕ тагъд кодтон ууыл, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, Адӕм гуылфӕй цы банкоматтӕ сӕ разӕй скодтой, уыдонӕй, дам, иуӕй-иутӕ нал кусынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы хуызист нӕ редакцимӕ ӕрбарвыста Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Йӕхӕдӕг цы банкоматыл бамбӕлд, уымӕн йӕ къам систа. Худӕг ӕм фӕкаст, банкоматыл уал хуызы цы фысты баййӕфта, уый. Ома, дам, кӕд иу хаттӕй не мбарут, уӕд. Фӕлӕ Люда, банкомат йӕхӕдӕг нал кусы ӕви йӕ равдӕлон кодтой? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ йӕ сӕргъы чи у, уыдон мӕмӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмхиц кӕй сты, уый бӕрӕг у. Уымӕй хуыздӕр ма цы уа раст зӕгъгӕйӕ? Люда, иугӕр мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй загътам, уӕд арфдӕр бахизӕм уыцы дуарыл. Абайты Васо кӕддӕр афтӕ загъта, нӕ ӕвзаг, нӕ адӕмыхатт дӕр. Нӕ дуджы уыцы хъуыдыйӕн уӕлдай нысаниуӕг ис. Мадӕлон ӕвзаг ма цы кусӕнуӕтты уарзынц, уыдон нӕ республикӕйы уыйас бирӕ дӕр нал сты. Сӕ иу ирон театр. Юра, фӕстаг хатт ма цавӕр спектакль федтай? Люда, афтӕ раджы нӕ уыди, ме ферох кӕнон. Фӕстаг хатт федтон Король Лир. Уый фӕстӕ дӕр фӕнд кодтон театрмӕ бафтын, фӕлӕ мын нӕма бантыст. Ӕмӕ кӕмӕн нал бантыст, уыдонӕн сӕ хъул сах абадт. Ирон театр аизӕр йӕхӕдӕг фӕзынд нӕ студимӕ. Афӕдзы кӕрон хатдзӕгтӕ фӕкӕнынц ӕмӕ ног нысантӕ февӕрынц. Мах дӕр нӕ уазӕджы уымӕй афӕрсдзыстӕм. Ӕрбацыд та нӕм нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Цӕрикъаты Римӕ. Дӕ изӕр хорз. Арфӕ уын кӕнын, кемӕ ӕрбадзырдтайтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афӕдзы кӕрон артисттӕ сулӕфӕн дӕр сӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй сын уӕгъд рӕстӕг фӕуа йе уый тыххӕй. Цы уавӕры стут ныртӕккӕ, цӕмӕты цӕттӕ кӕнут, цы тӕвдисы ирон театр? Ачи рӕстӕг ирон театр ӕвдесуй сувӕллӕнттӕн равдиста, бонӕ ӕртӕ хатти хъӕбӕр зӕрдиагӕй бакустонцӕ. Ма ечи равдисти фӕунцӕ ӕригон фӕлтӕр. Ӕз уже ӕз хаун еумӕнкъай хестӕртӕмӕ. Чидӕр дӕ сайдта Рима Мака. Ма уомӕ гӕсгӕ ӕз еумӕнкъай уӕгъдӕ дӕн. Зӕгъун уой дӕр ӕма ревӕд къохӕй уомӕ не рбацудтӕн. Нӕуӕг анзи нӕуӕг анзи дуарбӕлӕн ӕма мӕнӕ кӕчерӕсугъд кусти косетӕ гъеуомӕн Иристонт Цы тынг рӕсугъд у. Машинсконти киндзӕ сӕ финсуй. Реклама нӕй, фал хъӕбӕр хуарз синхон мин ес Хъарачи Саида Сафинси. Ева кустан, айа ба Номыл даргӕ дӕр ма. Ай, Юра, федтай? Алкӕмӕн дӕр Юрӕн дӕр ӕма Людӕн дӕр. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Емай уӕ елкитӕбӕл сӕ Ӕнӕмӕнгӕй. Ма уӕхуӕдӕг дӕр сыгъзӕрийнӕ адӕн айтӕ, ма уин хаухан сыгъзӕрийнӕ. Бузныг. Адон сты хӕдзармӕ хӕсгӕ. Адон, адон та ай та куысты ныууадздзыстӕм. Стыр бузныг, Рима. Стыр бузныг, Рима. Дӕ хуртӕ бирӕ. Афтӕ уал цы нӕ цуры фӕуадзӕм. Ӕз та йе стъолы рывӕрдзынӕн нӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд уадз мӕ афтӕ рӕсугъдӕй лӕууой. Ӕмӕ ма Рима, цӕуыл кусыс? Хецау мин нӕ разамонӕг Уалити Гибин мин зӕрдӕ байвардта, ачи сезони ӕз нецӕбӕл ма кустон. Уотӕ дӕр фӕууй алли актрисӕн дӕр. Гъо, еу рӕстӕг фӕууй ма рабадуй, фал охуӕдӕг ӕй зонетӕ, бадун нӕ зонун, уотӕ ма ахур кодтонцӕ Щукини номбӕл училище. Рима, сайыс мӕм гӕсгӕ, уымӕн ме театрмӕ куы бацӕуон, уӕд кӕсын ӕмӕ та Рима бады роялы уӕлхъус ӕмӕ адӕмы зӕрдыл цавӕрдӕр тафс ӕруадзы, цӕмӕй гыццыл мӕнӕ театралон ӕнкъарынад сын фӕхӕстӕгдӕр уа, зӕгъгӕ. Кӕсын ӕмӕ та Рима, Рима дӕ къам дын цал хатты систон, афтӕмӕй уый дӕхӕдӕг зӕгъын. О, адӕни зӕрдӕмӕ цо е дӕр нӕ разамонӕги гъуди адтӕй. Ечи рояльбӕл берӕнзтӕ рацудӕй сӕрӕй руги буни лӕудтӕй, фал ӕй ӕрӕйистонцӕ ма бацалцӕг кодтонцӕ ма адӕни зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Удта ма свечкитӕ дӕр си фӕццӕфсунцӕ ма уруссагау куд фӕццӕунцӕ атмосферно. Ну, уый тынг диссаг у. Актеры зӕрдӕ, йӕ зондахаст цымыдисаг мӕм фӕкӕсы. Зӕгъ-ма, Римӕ, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ саби дуджы дӕм цы миниуджытӕ уыди, уыдонӕй мӕнӕ ныры кармӕ исты рахастай? О, уарзондзийнадӕ аивадӕмӕ. Гуццулӕй нырмӕ дӕр ома аивадмӕ ӕмхиц? Фиццаг хатт мӕ нанай хӕццӕ киндзӕхсӕвӕри адтӕн, ма гье фиццаг хатт фӕйдтон фӕндур. Ма мӕнӕ гьенур дӕр ма мӕ зӕрдӕбӕл... Цал азы цыди? Иу цыппар фондзӕвӕджы. Гъема фӕндур фӕйдтон, гъема ӕгас изӕр гьечи къохтӕмӕ фӕккастӕн. Гье удта нӕхемӕ ӕрбацудтӕн ма минкъий къела райстон. Мӕхеубӕл цума цӕгъдунотӕ. Ӕнӕуи ба мӕ нана дӕр фӕндурдзӕгъдӕг ӕй. Ма мӕ балӕдӕрдтӕй. Адӕм мыды къус фӕдавынц, Римӕ та уырдыгӕй радавта фӕндыр, нӕ? Бирӕ дӕ нал хъуыд. Юра, уӕд нӕм цы викторинӕ ис, нӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Римӕ дӕ базондзынӕ уайтагъддӕр. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Нӕ режиссертӕ ма, зӕгъӕм, мӕн бацӕттӕ кӕной нӕ видеоӕрмӕг, видеоӕрмӕг нӕ, фӕлӕ плазмӕйы схонӕм къамтӕ, хӕслӕвӕрдтӕ уа ахӕм. Ныртӕккӕ дын мах равдисдзыстӕм къамтӕ, ӕмӕ цы ды уыцы къамтӕм кӕсгӕйӕ хъуамӕ базонай, цавӕр зарӕджы скъуыддзаг у йе уый. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, равдисут ма нын нӕ плазмӕ. Йе уӕртӕ уыцы къамтӕ. Ӕмӕ уыдон баст сты зарӕджы ныхӕстимӕ. Табуафси. Так, Терчы бабызтӕ куы цӕцӕгӕнӕ. Терчы бабызтӕ куы Иууылдӕр сӕ. Заргӕ та адон кӕнынц, нӕ ацы лӕппутӕ. Нӕ, уыдон та сты Иры лӕппутӕ куы рбамбырд вӕййынц. Иры лӕппутӕ куы рбамбырд. Куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн. Вот. Уыдон та уӕртӕ нӕ Иры заманайы дзӕбӕх лӕппутӕ бӕрӕг у. Ирӕттӕ кӕй сты, уый. Аивад мӕм хиц чи у, гъе Роман уыцы зарӕг базонын цы хъӕуы, нӕ? Римӕ, зӕгъ-ма, ды дӕ бирӕсывӕллонджын мад, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бинонты фсин. Фӕлӕ дӕ куыстыл дӕр афтӕ ӕнувыд дӕ, ӕмӕ ӕмӕ дзы фылдӕр дзы кӕцырдӕм здӕхт вӕййыс уӕддӕр. Афтӕ вӕййы мӕ дӕ мӕнӕ цыдӕр цыдӕр дӕр ӕвзарын хъӕуы, хӕмӕ мӕн абон мӕ бинонты кой хъуамӕ бакӕнон, фӕлӕ мӕ уӕддӕр театр йӕхимӕ тынгдӕр ӕлвӕста, кӕнӕ та иннӕрдӕм. Хъӕбӕр арӕх фӕууй гъеуотӕ. Гъенур хачи бон дӕр гъуама хӕдзари уома исон гъуддӕгтӕ кӕнун. Исон адӕммӕ радзурдтан, куд нӕмӕ ӕрбацӕунцӕ ӕртӕ къерес кӕнун. Фал ӕрбацудтан, репетици дӕр адтан. Бадзубанди кӕнун ӕнгъезуй алке хӕццӕ. Сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр. Хӕрам дӕм ничи кӕны, нӕ? Нӕ, фулдӕр мӕ хӕццӕ сӕ ку райсун сувӕллӕнттӕ, уӕд сӕ фидӕ дӕр ӕ зӕрдӕмӕ фӕццӕуй, мӕ хӕццӕ сӕ ке райсун. Бадзубанди кӕнун куддӕр ма ҳеч фарстабӕл нӕ зонун, куд ибӕл зӕгъон, уой. Люда, ӕмӕ сын нӕ эфиры Римӕ музыкалон салам куы раттид канд йӕхи бинонтӕн нӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр уыимӕ ма ног аз дӕр бахӕццӕ кӕны хӕрзцыбырӕй ма нын зӕгъ, Рима, ног азы уӕ бинонты хсӕн цавӕрдӕр ӕгъдау вӕййы мын афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй фӕкӕнут, ахӕм? Хеуӕнттӕмӕ цӕхуӕн ӕгъдау нӕмӕ ес? Дууӕ фараст сахатти уӕнгӕ хеуӕнттӕбӕл разелӕн, алкӕмӕн дӕр лӕвӕрттӕ балӕвар кӕнӕн, хе фингӕбӕл дӕр рабадӕн, фӕстагмӕ ба нӕхемӕ ӕрбацӕуӕн. Еуӕхӕн Уый хорз, хорз хабар у, се ппӕтыл дӕр фен, зӕронд ног аз цалынмӕ нӕ фӕвӕййынмӕ. Рима, уӕд дын мах ныхасы бар дӕттӕм, дӕ хорзӕхӕй сценӕ, сценӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Саккаг кӕн. Мидбылты худгӕ нӕм ног аз ӕрбацыд, Ӕгас цу йын иумӕ зӕгъӕм. Цард та йӕ тӕмӕн райгӕйӕ бацыд, Иры зӕхх скалдта тӕмӕн. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Ногӕй та иу аз зӕрдӕ рухсӕй ацыд, Ыстъалы тархаудта кӕмдӕр. Сабитӕ хурӕфсӕст байрӕзӕнт уарзты, Хистӕртӕ буцӕй цӕрӕнт. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Де мбӕлтты арфӕуыл хорзӕй ӕрцӕуӕд, Амонд уӕ ахӕссӕд дард. Царды кӕд алцы уӕ къухы нӕ бафтыд, Уыдӕттыл ма кӕнут маст. Ныр ралӕууыд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Мидбылты худгӕ нӕм ног аз ӕрбацыд, Ӕгас цу йын иумӕ зӕгъӕм. Цард та йӕ тӕмӕны райгӕйӕ бацыд, Иры зӕхх скалдта тӕмӕн. Ныр ралӕуд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Ныр ралӕуд ног аз ӕрцыд, Нӕ сабитӕн заз бӕлас сыгъд, Фӕлгӕсы райгӕйӕ дард. Хъӕлдзӕгӕй хъуысы нӕ зард, Зӕдтӕ нын дӕттынц бӕркад, Арфӕйаг рухс у нӕ цард. Стӕй ахӕм ахӕм хъӕлдзӕг хъуыддагӕй фӕуд кӕнӕм. Бузныг зӕгъӕм Римӕйӕн. Афӕдзы кӕрон хатт кӕд хатдзӕгтӕ кӕнын ӕмбӕлы, уӕд иу ран телекомпанийы куысты стырдӕр ӕнтыстдзинадыл банымайӕн ис алы къабӕзты иртӕстытӕ аразӕг сӕрибар ӕппӕтуӕрӕсеон компани Медиа Хилсы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй национ телекомпани Осетия Ирыстон ӕхсӕзӕм бынат бацахста, дыууын фыццӕгӕм кънопкӕ цы телеканалтыл и, уыдоны хсӕн. Бафиппайдзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ уыцы телеканалтӕ сты сӕдӕйӕ фылдӕр, ӕмӕ иугӕр нӕ куысты кой скодтам, уӕд Людӕ фехъусын кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ног азы хсӕв сын цы программӕтӕ бацӕттӕ кодтам, уыдоны тыххӕй дӕр. Ӕнӕмӕнг Юра, ноджы ма зӕгъынц, боныхъӕд фылдӕр уалдзыгон уыдзӕн ӕмӕ уын нӕ программӕтӕй уый зӕрдӕтӕ хаст кӕд фӕбӕрӕгбондӕр хуыз кӕндзыстӕм, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. 17 сахаты ӕмӕ фӕндзай минутыл райдайдзысты нӕ тематикон бӕрӕгбоны равдыстытӕ. Сӕр сын скӕндзӕн рауагъд ног аз бинонты хсӕн, вокзал для двоих, новогодний огонек, новогодний эксперимент ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хабӕрттӕ. Уыдонмӕ уӕ бон кӕсын уыдзӕн суанг фӕсӕмбисӕхсӕвмӕ. Тынг бацархайдтам нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ сымахӕн у бӕрӕгбон барӕсугъд кӕныныл ӕмӕ уыл рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлӕд ацы ног аз. Уӕ фыдбылызтӕ зӕронд азы баззайӕнт, ног аз та уыл ныййичъиуӕнт амонд ӕмӕ бӕркад, ӕнӕниз ӕмӕ ӕнтыстджын ут, уӕ хуыздӕрты сӕрибар, уӕ зӕрдӕты сӕрибардзинад ӕрцӕрӕд нӕ ног фембӕлдмӕ 2002 цыппӕрӕм азы.